Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotai, ia pringni bakoba na·simangna aditaming koborrangko ra·baaha. Na·simang bone knae ra·angpachina. Skanggipa koborara ong·aha, Dadenggre Division-ni ning·o Sub Division School Education Officer, SDSEO, ua ma·a BK Marak ong·a. Uko kamoniko rang·gitik transfer ka·atna gita am·enga. Uan Dadenggre Division-ni ning·o uani kamko gipinchina transfer ka·atna gita sorkariara tik ka·aha. Ianina GSU uan Dadenggreni West Zone-rang namnikjaenba uni transfer ka·aniko ba uko transfer ka·aniko ra·galchina gita uamang dabiangaha. Andake ong·engon ua ia jani 22 tarikon retired ong·na gitaba am·engahachim. Dake ong·engon uko rang·gitik ba tang·gitik gipin biapchina transfer ka·ataniara sorkarini namgipa kam ong·jahanenba GSU-rang jegalenba uko transfer ka·ataniko jegalataha aro dake ra·galchina gita uamang dabiangaha. Uandake GSU-rangni dabianina AGHPSTA-rangba uan Dadenggre Zone-nirangba chakpaaniko on·atahanenba kobor parataha. Koborrangni gitade GSU-rang uko ianon kam ka·china gita, matchote kam ka·china gita, on·china gita dabienga aro uni neng·takani ja·mano pangkame kam ka·na sienggipa SDSEO-ko Dadenggre Division-o songwatchina gitaba dabianiko dakangaha. Uandake da·o gipin koborona re·baskana. Ia sal somoirango India a·songni dingtang dingtang a·dokrango assembly election ong·enga. Dake ong·on BJP party-an ua dingtang dingtang a·dokrango je election ong·giparango cheenga inenba kobor parataha. Beben election-ko counting ka·enga. Dake ong·enga Uttar Pradesh, Uttarakhand, Goa aro Manipur a·dokrangode BJP party-an cheenga, uarangan ba BJP party-an sorkariko riktainaba donga inenba koborrango parakatenga. Dake ong·engon Punjab a·dokode BJP party cheskajaenga, Congress-ba cheskajaenga, deba Aam Aadmi Party-sa cheskaenga inenba koboro parakataha. Da·o minggipin kobor ba ia pringni bon·kamagipa kobor ian Russia aro Ukraine a·dokni ba a·songrangni kobor ong·enga. Skanggipara ong·aha, Russia aro Ukraine a·songko chadrapani sal 16-gipa ong·engaha. Jekanode anti gittamgipaona ga·dapengaha. Dakgrikani ong·enga, dontongjaenga, ceasefire-na badiaba songjinmarango ra·gatenga, civilian-rangko gipin biapchina ra·angna gita somoirangko on·enga, somoi somoi gita dake dakgrikaniko dakenga. Uandake Russia-rang helicopter-rango, flight-rango, jet fighter-rango re·baenba bomb-rangko Ukraine songjinmarangni kosako galdapanirangko dakenga. Manderang sienga, sakgnako man·enga. Dake ong·engon maternity hospital-ko me·chaksalni bako Russia sipairang chadrapaha. Dake ua chadrapanio bang·a manderangan siaha, uandake sakgnakoba man·aha. Maternity hospital-de uan bi·sarangni hospital ong·a. Ia bi·sarangni hospital-ko maini gimin Russia sipairangara chadrapna gita nanga? Iako Ukraine-ni President Zelensky sing·anirangko dakaha, dake hospital-rangko, bi·sarangni hospital-rangko chadrapengon a·gilsakni leader-rangara ba a·gilsakara nitate dongkuaigenma inenba sing·bikpilanirangko dakataha. Russia a·song Ukraine-ni kosako, sipairangni kosakosan chadrapengja. Uamang civilian-rangni kosakoba chadrapenga, dake da·o bi·sarangni hospital-koba gojok. Dake ong·engon a·gilsakara nitate dongkuaigenma inenba sing·anirangko dakataha. Dake da·o minggipin koborona re·baskana. Russia-ni sipairang Mariupol songjinmako da·o control ka·na gita am·enga, uandake control ka·enga. Uano civilian-rang bang·en gnangchim, uamangko evacuate ka·bana gitaba man·jaenga. Bomb goani, rocket missile goani rarasa ong·enga uni a·sel, uanoni civilian-rangko naljokatna gita man·jaenga. Ua songjinmao donggipa civilian-rang mi cha·na gita okkriengjok. Uandake information-na uamang an·tangtangni garini uan radio-rangosa pangchakengaha. Uandake chirangba dongjaengaha, chi ringna gita store-rango cha·anirang dongjaengaha, chirang dongjana uamang surirangko jrongate ringanirangko dakpilengaha inenba koborrango parakataha. Uandake ong·engon iani bidingo dingtangmancha President-ara mol·molaniko dakenga. Ukraine-ni civilian-rangko uanoniko watchina gita ceasefire ka·aniko dakchina gita. Dake ong·oba uan Russia-rang ceasefire ka·aniko violation ka·enga inenba koborrango parakata. Uandake minggipin koborona re·baskana. Ia sal somairango dakgrikani ong·engon sak 71 bi·sarang siangaha, uandake sak 100-na baten sakgnako man·aha. Ianina Human Rights Commission-rang parakatenga. Russia-ni manderang ba Russian sipairangni chadrapanio indita bi·sarang aro indita manderang sakgnako man·engaha, chonchongipa bi·sarangba. Dake ong·engon ian ong·na kra ki·jani ong·enga. Uni gimin salgiko chipatbo inenba Human Commission-ara parakatenga. Jerangan ia a·gilsako bil gnanggiparang ong·achim, jekai America, uamango mol·molaniko dakenga, Ukraine-ni kosako no fly zone dakatbo inenba. Uandake minggipin koborona re·baskana. United Kingdom a·songni adita sipairang an·tangtangni commander-rangni order-ko manijaha. Mani ge·ja uamang Ukraine a·songona re·baengaha. Uandake re·bae uamang Russia-ni sipairang baksa dakgrikna gita am·enga inenba koboro parakatenga. Iako UK-ni dingtangmancha saksa officer, defense-ni secretary Ben Wallace parakataha. Uni parakatani gitade, UK-ni adita officer-rang beben bang·e ong·ja, bang·ja. Adita officer-rang ba sipairang Ukraine-ona, Ukraine-ni sipairangna dakchakna gita re·baha. Andake ong·engon Russia-ni sipairang baksa dakgrikgenok. Node mai ong·gen a·gilsakna. Uni gimin, Ben Wallace aro uamang jemangan Ukraine-china re·angachim sipairang uamangko okamatpilenga, nama ong·joa inenba. Dake ong·engon mai ong·gen mikkangchi ma·sina gita man·ja. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ukraine a·songni manderang jemangan Tesla company-o kam ka·achim. Europe continent-ni ning·ao je a·songrang, dingtang dingtang a·songrang gnang. Uarangoniko Tesla-ni gita dingtangmancha email watatenba uamango mol·molaniko dakaha. Na·simang an·tangtangni a·songtangko chelchakna sikenchim ong·ode Ukraine-ona re·baenba a·songtangtangko chelchakebo inenba agana. Dake dormahako, jagittamni dormaharangko na·simangna changsanon on·gen. Uandake na·simang dakchakna sikenchim ong·ode man·gen inenba email-o seatanirangko dakataha. Tesla company-ra Elon Musk-ni company ong·a inenba an·ching uia. Da·o minggipin koborona re·baskana. Mejal salni bako Turkey a·songo Ukraine aro Russia a·songni foreign minister-rang ian ceasefire-ni bidingo dakgrikaniko, notongani bidingo agangrikaniko dakahachim. Indiba uaba chu·sokgipa ong·jaha. Russia-rangara surrender ka·china gita aganaha, Ukraine-ara surrender ka·taijaha. Dake chu·sokgipa ong·jaha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ukraine aro America, US apsan melienba chemical weapons ba indake biological weapon-ko Ukraine-o tarienga inenba Russia-rang matnataha. Iani bidingo beben US-rangde chinga dake taria dongja inenba jegalaniko dakataiachim. Iani bidingo da·al salni bako UNSC-ni gita meeting-ko ong·atenga, chanchianiko daken meeting-ko ka·anggen inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ukraine a·songara batanggimin 1991 bilsirangonin China-na bilongen dakchakaniko on·enga, silchirari tarianio je bosturangko nangachim, uarangko Ukraine a·songara China-na watatengachim. Dake uamangni gisepo ripeng ong·ani meliani gnangchim. Dake ong·oba da·o Russia aro Ukraine a·song dakgrikengon China a·songara Ukraine-nade chakaniko nikjaenga, indiba Russia a·songnasa support ka·enga. Iako ma·sie Ukraine-ba ma·sia, ma·sienba da·ode je supply ka·ani je system-rang, policy-rang gnangchim, uarangko aditakon dingtangatengaha inenba koboro parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Ukraine aro Russia-ni dakgrikanio India-ra maini gimin neutral ong·a? Iani bidingo PM Modi mejal salni bako parakataha. Beben an·chingba uni parakata nangkijan ma·sienga, indiba ua parakataha je India a·songde a·song damgni Ukraine aro Russia-ni kosako neutral ong·na gita nangaia. Maini gimin India-ra Ukraine-oba adita kamrango pangchakenga, jekai education-ni gita, uandake Russia-oba adita kamon pangchakenga. Uni gimin Ukraine-ni kosakoba re·na gita man·ja, Russia-ni kosakoba re·na gita man·ja inenba PM Modi parakaha. Dake batanggimin salrango UNSC aro UNGA-rango vote on·gijani miksonganiba ian reason ong·aia. Russia aro Ukraine-ni kosako re·na gita man·ja, uan neutral-o uni giminsa donga inenba koboro parakataha. Batanggimin salrango UNGA-oba, UNSC-oba Indiara vote on·anio abstain ka·aha, jeganode against-oba vote on·jajok, uan no-oba vote on·jaha. Uandake da·o minggipin koborona re·baskana. Ukraine a·songni kosako no fly zone-ko dakatgenchim ong·ode nambegenchim aro dakgrikaniba ka·sin ka·sin bon·rikgrikanggenchim inenba Polish ba indake Poland a·songni leader saksa agananiko dakataha. Beben ong·bebea. Maina da·o Russian sipairangara rocket bomb-rangchija jet fighter-rango re·baesa strike ka·anirangko dakenga Ukraine-ni kosako. No fly zone dakatgenchim ong·ode uamang dake dakna gita man·jahachim, kengenokchim. Dake ong·on dakgrikanirangba komianggenokchim. Iakoba NATO-ni gitaba, uandake America-ni gitaba dakskajaenga. Ian namen namgijani ong·a inenba an·ching uiatna gita man·enga. Da·o minggipin koborona re·baskana. Meta-ni COO, uan Meta company-ni ning·ode Facebook, Instagram donga. Andake iani COO Sheryl Sandberg-ara me·chikrangni ba me·chikrang a·songko dilgenchim ong·ode da·o dakgrikani ong·joachim. Uandake ia dakgrikanio da·o je a·songrangan NATO baksa link donga, uandake apsan ong·achim, meli nangrimachim. Ua a·song damgni ia dakgrikanio bak ra·joa inenba ua aganaha. Ian International Women's Day-ni somoio ua agananiko dakaha. Beben me·chikrang batanggimin COVID-19 sabisini somoioba mai ong·a, je a·songon me·chikrang sason ka·engachim a·songko uanon nambatgipa ong·aha, COVID sabisiko man·giparangba komibataha. Uandake ia dakgrikani somoioba, ba dakgrikanin ong·joachim me·chikrang a·songko sason ka·ode. Da·o a·gilsak gimikko me·chikrangchi sason ka·ako man·gipa a·songara dam 13 donga. Uanoni damgni a·songrang maming dakeba ia dakgrikanio bak ra·joa inenba ua agananiko dakataha. Uandake da·o minggipin koborona re·baskana. Sweden a·songara da·o Ukraine aro Russia-ni dakgrikani ong·engani gimin an·tangtangni defense-rangko bilakbatatna gita 2%-ni gita budget ka·aha inenba koboro parakataha. Dake ia pringni koborangde iano matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.